Дӕс азы фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы 200 000 ахуыргӕнӕджы нал фаг кӕндзӕн. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы рухстауынады министр Ольга Васильева дзырдта ахуырады хӕрзхъӕддзинады тыххӕй ӕппӕтдунеон конференцийы. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы хъуыддагмӕ уӕлдай цӕст дарынц. Дӕнцӕгӕн, ныртӕккӕ республикӕйы скъолатӕ аразын райдыдтой педагогон кълӕстӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Хуымӕтӕджы предметтӕм ма бафтыдтой психологи ӕмӕ педагогикӕ. Фидӕны ахуыргӕнджыты хъомыл кӕнынц суанг скъолайы. Бӕлвырддӕр проекты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Йӕ фидӕн бӕлвырдӕй чи уыны, ахӕм хистӕркъласоны ссарын зын у ныртӕккӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Даниэла Геворкян ӕмӕ Багаты Валери сӕ дарддӕры фӕндаг раджы снысан кодтой. Фӕнды сӕ ахуыргӕнджытӕ суӕвын. Сӕ хистӕртӕ дӕр уыцы куыстыл хӕст уыдысты. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы чызг ӕмӕ лӕппу хорз зонынц, куыд зын куыст у, уый. Педагог – это очень интересная, но хоть и сложная профессия. Ахуыргӕнӕджы куыст тынг цымыдисаг, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг тынг фыдӕбойнаг куыст у. Ӕртӕ фӕлтӕры размӕ дӕр ма хистӕртӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты мӕ мад, мӕ фыд, суанг ма мӕ иннӕ хӕстӕджытӕй дӕр разынд ацы куыстыл хӕст адӕм. Сывӕллонӕй фӕстӕмӕ сын уыдтон сӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой. Тынг фидар хуыд у мӕ зӕрдӕйыл ацы дӕсныйад. Валерий раджы сныв кодта, бирӕ азты фӕстӕ йӕм цы хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Лӕппуйы фӕнды суанг скъолайы директор суӕвын дӕр. Что моя мама работает тоже в пединституте. Мӕ мад кусы педагогон институты. Мӕ цӕст ын йӕ куыстмӕ тынг дарын, бӕрнонӕй архайы, цӕмӕй студентты цурмӕ ӕдзӕттӕ макуы рахиза. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ ацы куыстмӕ уый сразӕнгард кодта. Нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд программӕ. Йӕ хӕс у Цӕгат Ирыстоны ахуырадон системӕйӕн хуызӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕнын. Программӕ арӕзт у цалдӕр хайӕ. Сӕ фыццаг уал сывӕллӕтты зонгӕ кӕны ахуыргӕнӕджы куысты бындуртимӕ. Цӕмӕй йӕ аккагӕй ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй сног кӕндзысты кълӕстӕм цӕстдарджыты дӕсныйад. Уый куыста Советон Цӕдисы. Программӕйы дыккаг хайы бындурыл та сӕ куыст рацараздзысты фондз скъолайы. Байгом дзы кодтой педагогон кълӕстӕ. В образовательную программу этих учреждений Ацы ахуырадон куыстуӕтты программӕтӕм бахастам сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты педагогон дӕсныйады рахӕцӕнтыл, афтӕ психологийыл дӕр. Хъуамӕ йӕ хистӕркъласонтӕ сӕ ахуыр фӕуыны мгъуыдмӕ бӕлвырддӕр зоной, фӕнды сӕ ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви нӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ аразӕм, цӕмӕй ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕсивӕды хсӕн тауӕм. Ай-гъай нӕ фӕнды, цӕмӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ уыцы фӕндагыл цӕуой. Кълӕстӕ кусын райдыдтой ног азы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Алы скъолайы дӕр сты ӕртӕ-цыппар. Ахуыр дзы кӕнынц сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Ну, мы работаем в два этапа. Первый этап – это восьмой-девятый класс. Кусӕм дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг кӕнӕ та цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн баст у ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕстимӕ. Кусӕм сывӕллоны миддунейы ууӕлтыл. Дыккаг та хауы дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕстӕм. Махмӕ институтмӕ цӕуынвӕнд чи скодта, уыдонимӕ. Ацы ран та нӕ тыхтӕ фылдӕр саразӕм дӕсныйадимӕ баст миниуджытӕ фидар кӕнынмӕ. Разӕнгард сӕ кӕнӕм ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй-иу сывӕллӕттӕ баззайой ацы дӕсныйады ӕмӕ сӕ-иу не мкусджытӕ рауайа. Проекты разамонджыты фидарӕй уырны, ацы куысты фӕтк сывӕллӕттӕн пайда кӕй уыдзӕн, ахуыргӕнӕджы куыстмӕ сӕ цымыдис кӕй кӕндзӕн. Фидӕны ахуыргӕнджытӕ сӕ фӕндагыл хъуамӕ сӕ зӕрдӕ макуы сивой. Биджелты Бертӕ, Хъулаты Юрий, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.